Je ong·angaha ia ong·na nangjachim. Aro ia A·chik, GSMC aro gipin dolrangni okubo chakani aro dabianira an·ching A·chik a·songo winter capital-ko songna aro an·chingni job reservation-o an·chingna jeko tik ka·gimin dongachim, uko re·anggipa bilsi 50 an·chingna on·jani gimin backlog-ko on·china gita ia dabiani ong·achim. Aro ian kali ia dolni dabianisan ong·ja, jat gimikni dabiani gita ong·a. Uni gimin jensalo Chief Minister grongnani tik ka·aha, sal 14-ni ja·mano, uamangni okmu chaka sal 14-ni ja·mano grongna tik ka·aha. Ia dolrangba okamaha, re·babo support ka·pabo niba. Uni gimin angni nikaode bang·a chadamberang, bang·a ia jatni issue-ko support ka·giparang re·batokjok. Re·batokeming salgimik sengaha, sengani ja·mano attamchibak CM re·baha, CM dilgiparangko grongna gita rimnapangaha. Da·ode iako grongani somoiara agre ru·utna nangjachim. Angni nikanide ia golmal a·bachengade somoi ru·utani gitasa, ru·utani a·sel ong·a gita nikenga. Maina gonta 3 mancha ong·aha ine inenga, bang·a paper-rango seakoba nikenga, saniba interview on·arangkoba nikenga. DGP-ni aganakoba nikenga, gonta 3 ong·a ineming. Acha, gonta 3 meeting ka·genchimode iara maiko discuss ka·jok? Da·ode uno okumu chakeba ino chel·aoni re·bae senggiparangde uarangde ding·chaona a·bachengjok. Ia batbebal ong·genchimoba haida gonta 1-rangsa meeting ong·na nangachim. Uni gimin ia ding·chaoani asol ja·dilde ru·utatani a·sel ong·aha. Aro iko ru·utatani ja·manoba haida bisong uno tom·gipa manderang Chief Minister-ni aganchakaniko nangnikachimkon. Winter capital-ko on·genma on·jawa, ba backlog-ko ra·gapgenma ra·gapjawa, minggniko aganchaknasa nangaiachim. Uni gimin ia uamangni knana sike re·bagipa kattarangko knana man·jani giminsa aro gonta 3 mancha ru·utahani giminsa ding·chaona a·bachenga gita dake nikenga. Bang·a video-rangko ua circulate ka·giparangko gimikko notice ka·rikgenchimode gonta 3 ong·ani ba ong·na skang mangmangsa minit 10-sa sengaigenok ingipa kattarangko knaengane. Uni gimin ia ding·chaoanire ua somoini a·sel ong·a. Uni gimin anga darangkoba dos on·na sikja, indiba da·o beben ino dingtang dingtang manderangko rim·enga, kaenga, aro gimikan da·ode BJP-ming TMC-sa ong·aijokna. Chingni me·chikma sakgnikoba rim·eming uamangkoba BJP-ni mahila ineba inata. Oe, ia Turani me·chikmara ong·a. Aro bisongko waljatchi ong·nasio 10 bajirang ong·osa bisongko walani ja·mansa rim·a. Aro ia me·chikma sakgnikosa dingtang dingtang news-rangoba, media, mebarangoba, social media-oba highlight ka·jok. Sak 18 rim·gipani ia me·chikma sakgniko rim·eming iako BJP-ni me·chikmarang ineming highlight ka·ani miksonganira mai? Ini ortode, ia tarisogimin planning donga ia golmalko ong·atna. Bede golmalkode public ong·atja. Golmalkode ia ru·utatgipa manderangsa ong·atjok. Somoiko ru·utataha. Maina ua ding·chaona gita dakeming ia somoiko ru·utatachi ding·chaoataha. Uni gimin angade agangen iako da·alo political colour on·na nangja. Unona re·bagipa gimikan an·tangtangni capacity, an·tangtangni bilo, individual capacity-sa re·batoka. Darang party-ba ino re·angbo ine watatja, aro ia darang party-ni gitaba re·baja. Indiba, ia re·bagipa manderangko da·alo rim·e kae, TMC-nina ba BJP-nina ine aganade ide ong·chongmotja. Aro indake an·chingni Chief Minister-ba iko dakna nangja. Minggipin anga Chief Minister-ko indake agana siken, NPP-de Garo party ine agana. Da·alo Garorang nangnikenga. Na·a Garo Hills-na winter capital-ko on·na man·genma man·jama ikosa aganchakaibo. Backlog-ko ra·gatgenma ra·gatjawa ikosa aganchakaibo. Ia indita public-ko da·alo Garorangko target ka·e an·tangni party-ko rikna chanchinabe. Ide naming ong·ja. Uni gimin da·al anga nang·ko gisik ra·atna sikenga, an·chingni Governor House-ko rikengaha ino. A·ako ra·aha. Iako re·anggipa bilsirango, Pa PA Sangmani somoirangon dakaha. Uni gimin Pa PA Sangmani jumangba dongachim ino winter capital-ko dakna. Uni gimin ia jumangko chu·sokatna, kali jatnasan dake on·ani ong·jawa, indiba a·dokna, chigana, an·chingni jat gimikna dake on·ani ong·gen. Uni gimin da·alo na·a chubatgipa chokkio asonge iako ku·chakna, kangkare kana, mamung dakeba ja·man chakjachina anga mol·molatna sika. Uni gimin ian dake rim·e kae A·chik skako ong·sianiko dakanichi mamung saloba jat pangdona man·jawa. So·otna chanchia chanchijani giminde angade maike agangen, sawa so·otna chanchia, sawa so·otna chanchijani giminde maiko agangen angade. Indiba gimik uno re·anggipade so·otna mingede re·angjaenggen haida. Indiba ia demand, CM-ni ku·rangko knanase re·anga. On·gen aro on·jagen, backlog-ko man·gen aro man·jagen, iko knanase re·anga. Uni gimin uno manderang so·otna re·anga, so·otna re·angja, ikode haida bisong baniko iko kobor man·jok, ode bisongsa aganchakna man·a ino. Ode angade aganchakna man·jawa. Indiba angni uiani gitade, A·chik jat ia chango ku·monge majority ong·e ia A·chik dolna, GSMC-na aro uno okkimbo chakgipa gimikna support ka·nasa re·anga. Uni gimin angni nikanide inditasang agana man·aia, sota sotani gimin agana man·jawa. Uni gimin skango statehood movement-ni somoi demand ka·a donga. Aro iakode ku·chaka, Shillong-ode summer capital, Garos-de winter capital, skangoni ku·chaka donga. Iade agan ritinganiba dongaha. Gimikan nikin ma·sia, Turade winter capital, winter capital. Da·o bilsi 50-ni ja·manosa, iako da·o chawa plenga. Aro chinga BJP-ni gitaba iko chingni manifesto ra·baa, secretariat-ko songna nangchongmota Turao. Chongipa document-naba lekkanaba an·ching da·alo Shillong-chi re·na nanga, iade kra namang ong·ja. Mane ia ramram manderang jemangan songa dama dongengachim, man·anirang dongjachim, ua mande bilong neng·nikaniko man·a. Aro Shillong-chi re·ange sako ma·sia. Sao dakchake on·enga. Garo Hills House mamangba dongja an·ching, gimikan hotel-osa dongna nangenga. Uni gimin Meghalaya-o capital ge·gni ong·na nanga. Ge·sa Khasi Hills, Jaintia Hills-na, ge·sa Garorangna. Aro ian dingkari uchi capital ong·genchim ong·ode sin·karino ong·bo. Mamung namgijako dabijaenga. Uni gimin da·alo A·chikko CM donani ja·mano da·alo iko on·jana gita dakeming dingtang dingtang policy-chi aro ia re·mikkanganirangko bon·changatna aro an·tangni political career-ko tangdoatna bia gipin political party-ni manderangko target ka·e rim·e kae chipe donanide namang ong·chongmotja, uni gimin iako dakjachina mol·molat.